Añárar community ókkole nozane dé añára baiccá ókkol ói baade 5-6 mac baade dase kiyólla bóliyore añárar baiccá ókkolor ar théng dase furostak no, ar dase ar théng dase 5-6 mac fore dase 36 mac foijjonto dase ki ói zagói yián hoilé bíñor mikká ói zagói, dase hossár dhikká guáñya ói zagói. Iín dase kiyólla bóli óde yiánoré nozaní. Onor familyttú, onottú, onor egana guccittú, ar Dháka bazarottú honíkkiyottú zodi endilla rickets disease ibá zodi óiye dé ódegile, endilla bíñor óigiyói dé baiccá ókkolottú, ar théng dase guáñya mikká óigiyói dé endilla zodi táke dé ódegile, aziyar video dase onolla bóliyore, one video ibáre thaniyore nosaibán, cúruttú lóti céc foijjonto saibá bóliyore acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. This is Muhibbullah. Welcome to Self Care Health Tips. So viewers, aziya dase onoralla uggwá bicí important dase health message loiyore onorar sámottu házir óiyi. Ze message san niki añára baf maye ókkole dase bicí azzu goríyore 10 mac 1.5 din maar feçor gorbór máze rakí uggwá baiccá loi, baiccá ibáttu dase vitamin D deficiency ónor duara becá bicí dase weakness ókkol ói zagói. Ziyán niki dase ar théng dase madol mikká ói zagói, ar théng dase bíñor mikká ói zagói, dase ar théng dase zibá añddi asé añáráttu ibá dase ki ói zagói, weakness ói zagói, strong no. Iín dase kiyór duara yián hoilé añára zibá niki vitamin deficiency asé, vitamin dase hom ónor duara. Vitamin D re dase añárar gar jisimor máze zeddúr fon asé, eddúr nofonor duara endilla symptom iín ókkol dahá za, ei disease ibá foida ó. Te ibá kiyólla bóli ó en hoilé hás goríyore añára maye zibá niki baiccár ma asé, ibá hámilor abastar máze zeddúr vitamin D re use gora foittó, zeddúr bebohár gora foittó, eddúr nogoré. Ar dase añárar community ókkole hás goríyore dase zibá niki añára sunlight ottu dase vitamin D re fa, ibáye nofa. Kiyá en hoilé añárar community ziín asé, añárar ma bái boin, iín dase ekka roid sunlight or máze hon bairot atolla, yiánolla bóliyore zeddúr vitamin D re fa foré, eddúr nofonor doriya, e baiccá maar gorbóttu óiye dé ibáttu yó dase vitamin D hom ógonor duara endilla dase symptom e disease ibá dase foida óde asé. Etolla bóliyore añára zeduggún ma baf ókkolot así, itaráttu sinta gora foribó dé, baiccá zodi maar gorbór máze zodi toiyar ódde ódegile añáráttu hoddúr vitamin D re ar calcium ore hán foribó, yiánoré nizeré nize bafan foribó, ar dhaktor loiyore mace mace dase foramorco gora foribó, ki vitamin zatiyo ókkol hán foribó ar ki vitamin zatiyo nohán foribó, yián dase dhaktor loi foramorco goríyore dase dhaktoror hañsé zaiyore dase ki gora foribó, mocuwara gora foribó. Kiyá en hoilé añára dhaktor loiyore mocuwara nogorí, dhaktor loi foramorco nogorí, dhaktor loi hotá nohoiyore dase endilla baiccá ókkol óiyore dase endilla bout becá bicí problem ókkol óde yián dahá de dé yiánolla bóliyore. Toi añáráttu dase e baiccá ibáre dase ki gorán foribó en hoilé vitamin D re dase becá bicí hán foribó. Zodi uggwá baiccáttu zodi vitamin D zeddúr diya foré, eddúr zodi enough ódde ódegile baiccá ibáttu dase calcium ore faite gar jisimor máze help goré. Zodi vitamin D zodi hom ódde ódegile calcium ore zodi faite gar jisimor máze difficult ói zagói. Etolla bóliyore onorar baiccá ókkolore onora dase becá bicí vitamin zatiyo, vitamin D asé dé hána fottarore, hánar fol fruit ókkolore, hánar vegetable ókkolore hábaibolla kucíc goríban. Vitamin D zodi hom ódde ódegile, calcium hom ódde ódegile gar jisimor máze hokkán dase sinno fade gar jisimor máze symptom ore dahá za. Ziín niki dase baiccá ókkolottu óile dase ki óibo en hoilé zibá niki ar théng asé, iín dase madol mikká ói zaibó, hára strong noóibo, dase siyonno siyonno mikká óibo, ar dase bíñor mikká óibo, guáñya mikká óibo, nor bañr dhikká. Ar dase íbattú dase háñçite yó bout becá bicí cómoi laibo, 3-4 bosór foijjonto áñitte lagibo. Ar dase baiccá íbattú dase gar áñddi zibá asé, ibá de asé strong no óibo, muscular gusto zibá asé, ibá de asé strong no óibo, weakness óibo. Aró de asé íbar gar jisim ba asé, beca beci de asé, bec batá yó lagibo. Endilla de asé symptom ókkol beca beci dahá za gura bacca ókkolottú. Doóñr maincóttu óile de asé ki ki óibo hoilé zura zura gar jisimor mazé de asé betá óibo, sesai óibo. Ar de asé añçu betá óibo, átor ziín niki añára cára aga gurar gar jisimor zura asé, fottí zura zura sesai óibo, betá óibo. Endilla de asé symptom ókkol dahá za de yián asé. Onora zodi endilla symptom ókkol zodi zani farodde dekíle, sini farodde dekíle, onora buzíban de ki onorattú vitamin D, calcium homi giyé de yiánoré zani faribán. Átolla bóliyore onora de asé beca beci de asé vitamin D edde calciumoré bebohár goríbolla bála dhaktoror hañsé zaiyóre foramorco goríban, dhaktoror loiyóre foramorco gorí bála ocúdoré ar hána finaré hon hánattú fol fudottú de asé vitamin D, calcium faibo de yiánoré dhaktoror loiyóre mocora goríban. Endilla hána fol fud ókkolóre de asé háiban. Acá gorómor onora bála goríyore buzí faijjó bóliyore. Onorattú zodi endilla basic health information ókkol zainto mone hoódde dekíle Self Care Health Tip channel de asé subscribe goríban, Facebook ot óile follow goríban, ar like goríban, share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.